A teraz dzisiejsze czasy. Jakbyście poszli do jakiegokolwiek domu dziecka, a ja wiem co godą, i nie będę tych domów dziecka wymieniać, bo to może być każdy dowolny dom dziecka w dowolnym miejscu Polski. I zadali takie pytanie: kto sam jest sierotą? Sierotą takim, co matka i ojciec nie żyją. To wam pokorzą jedne albo dwa dziecka na 75. Naprawdę. Reszta mu ojców i matki, które piją, matki, które poradzą swoje 4, 5, 6-letnie dziecko przedować seksualnie, ojców, które poradzą wiązać drutem kolczastym ręce synka, co by go lepiej prać i on nic innego nie poradzi. Ojców, co poradzą gasić cygarety na twarzach tych dziecek. Nie chcę mu go dać więcej, bo to się serce kraje. A te dziecka im tak przają, że one by chcieli do nich się wrócić, mimo że im tak ukrzywda. I jeszcze bym dam jedno porównanie. Ja nie wiem, jak to jest dzisiaj, ale w czasach, kiedy społecznie pracowała do domu dziecka, to dzienne utrzymanie dziecka w domu dziecka kosztowało 5,60, a więźnia 7,90. Więzień nie jest sanatorium, on tam nie jest za darmo. Pierwsze telewizory i też kolorowe, nie powiem kaj, zawiozła ją. Nie kupiło im państwo. A każdy więzień się domagał kolorowego telewizora, kolorowych czasopism, bo one mu się mierznie. Idziemy dalej. Najbardziej na temat aborcji wypowiadają się ludzie, tak chłopy zwłaszcza, jak i baby, co nigdy nie byli w ciąży, nie wiedzą jak to jest, kiedy się trzyma sam za brzuch i pierwszy raz się w tym brzuchu coś poruszy. Kto to przeżył, nie ma odwagi, nie miałby odwagi brać udziału w tak zwanej manifie. Ja widziała nagranie z mojego wnuka, jak miał 5 miesięcy sam w brzuchu. To jest kompletny człowiek, to nie jest animacja. On leżał na pleckach, kiwał se nóżką, cyckał se palec, a jak mu z drugiej strony lekarz poklupał, to on ta rączka wyciągł i temu lekarzowi odklupał. To jest morderstwo. I teraz przedstawcie się, wszyscy ci, którzy tam idą, nie, na czarno obleczeni, coś tego. Przedstawcie się, jeżeli to oglądają te osoby, które nie mają dzieci z różnych przyczyn. Nie mogą mieć dzieci, nie mogą zajść w ciążę, albo se zrobili, ta pierwsza skrobanka i ta druga, niestety ciąża już nie będzie możliwa. To im się serce kraje, a jakbyście się pooglądali wokół siebie, kaj są takie familie bez dziecek, to nie pytajcie ich, co oni wtedy czują. Na koniec wieści z Chin. W Chinach jest wszystko mega. Na dzień dzisiejszy przez polityka państwa, no nie będę wam tłumaczyć, bo wiecie, mogą mieć jedno dziecko, najlepiej, żeby to był syn. Na dzień dzisiejszy jest 40 milionów więcej synków w stosunku do dziążków. Co znaczy, że 40 milionów kiedyś, czyli taki obszar populacyjny jak Polska, nie będzie miało baby. Już dzisiaj, jak one dorastają, to się kupuje żony, to się porywa żony we Wietnamie, we Korei. To jest jedna strona medalu. Druga jest taka, we Chinach jest przymusowa aborcja, jeżeli dziołcha nie ma 20 roków, czyli ona ucieka na wieś, co by dziecko jednak, jak jest w ciąży, co by dziecko urodzić, ale to dziecko potem de facto nie istnieje. One nie ma papierów, nie ma aktu urodzenia, nie ma niczego, czyli onego nie ma. To spowodowało, że od lat 80. jest rynek na dzieci. Rocznie, i to są statystyki oficjalne, przeważnie jest tego więcej,
Około 70 000 rocznie dzieci jest w Chinach porywanych, głównie synków, bo ludzie chcą mieć dzieci, więcej. I nie ma na to siły, bo kaj się pójdzie do policji, gdzie one mają z tego swoja działka. Ja wam nawet powiem, wiele kosztuje takie dziecko. 9000 syneczek, a najlepiej jakby był juanów. Jakby był taki odchowany, 2-letni, co już nie trzeba mu wielu zmieniać i co by był piękny i wezgerny. Dziążka je tańszą, od 2 do 4 tysiące. I na koniec takie coś, mam znajomych, które nie mogą mieć dziecek. I one mi powiedzieli, że one by zrobili szyćko. Ja nie powiem, jakie ja mam zdanie na temat badań prenatalnych, na temat sztucznego zapłodnienia, ale ten tytuł Dzieci śmieci bym powinien dać do myślenia. A one mi padali, że one wszystko zrobią, co się do sztuczne zapłodnienie, surogatka, jak nie wiecie, to se znajdziecie w internecie. Wszystko, co by mieć te dziecko. Czyli mamy coraz więcej placu, coraz większe auta, coraz lepsze domy i mieszkania, a do dziecek, dla jednej familii placu nie ma, sięgamy po aborcja, a drugie zrobiliby wszystko od kradzieży dziecka, od różnych strasznych rzeczy, zabawy Pana Boga wypadała, co by to dziecko mieć. Czy ja mam dać jakąś radę? No mam jedna. Mam ciotka, a właściwie miała, bo ona już nie żyje, to była frela, starofrela, która była ze zawodu pielęgniarka, a rzecz się dzieje w czasach komuny. Ktoś mnie sam poprawił, że w Polsce nie było komuny. Proszę Pana Stefana, to powiedzmy, że to było za czasów socjalizmu. Co by dziecko adoptować, trzeba mieć pozwolenia rozmaite, ale są takie dziecka, co ich żaden nie chce i tych już jest, co to rozmieni. Ona chciała wyjechać do RFN-u, do tych richtig fajnych Niemiec i chciała mieć bardzo dziecko. Nie miała chopa i ona się z domu dziecka wyszukała dziecko, dziążka, którego nikt nie chciał. Ona była świedrato, ta dziącha, na łoba oczy. Miała koński świeżb i szpotawe nogi i była ogólnie zastrupiało i szpetno. I na te dziecko ona dostała po pierwsze pozwolenie na adopcję, mimo że ciotka była jedna, a po drugie zgoda na wyjazd. Ciotka to uzasadniła, że ona chce po prostu zmienić środowisko, dać lepsze warunki leczenia i na tej podstawie wyjechała. Pracowała w takim bardzo pięknym ośrodku prywatnym, leczniczym i tej dziążce poświęciła bardzo dużo czasu i pieniędzy. Operacje oczu, leczenie skóry, tych nóżek. I czasami takie historie się kończą dobrze. Ona wyrosła na piękno dziążka i kiedyś tak dlohecy złożyła swoje CV do Hollywood, wiecie? I ona tam ta robota dostała. Także na starość, ciotka została bez opieki, ale ją to cieszyło, że jej taki łożkówek wzięty z domu dziecka robi karierę w Hollywood. I oznam jej nazwisko, powiem wam, że ona jest sławną. Ona tam czasami, Kajsik, jest w tych, może nie w tym, jak pisze cast i od razu pierwsze 3 nazwiska, ale w tych dalszych jest. Wszystkiego dobrego.